สึกสิไหนเธอมาในดีร่างจากหาเอาสินีตริปุรารู้สึกสิไหนเธอมาในดีร่างจากหาเอาสินีตริปุรารู้สึกสิไหนเธอมาในai shop phai phika Koktum TV tei kaisa live ma amabu Udaipur ni nu amo Udaipur gataro amo Mugagra Govinda Manikuni location abake boni bihik Moharani bobai sanamjak boni matainok sanamjak mani amo matainok kiaba okasarni amo ke Moharani bai sanamjak mani Mugagra Govinda Manikuni location eba boni bihik bai tagi kelangjak mani matainok kiaba yang amoni salka phasing tai kaisa mondir tagjak tongo ge amoni takhono laibuma khoroksa khono saimiyaku abo yang sabo tangai kelangkha eba ke sabo khai kelangkha amno tamoni bagai khai kana amoni laibuma koisa khono saimiyaku boni tei sal thang bagrai phasing tai kaisa tongkho amo mondir aba ke matainok aboni laibuma bo tak joratei kebo saimiyaku sabo tangai kelangkhana eba ke tamoni bagai amo khaijak khana phiaba amo kasarni no ke Moharani sini Mugagra Maharaja Govinda Manikuni bihik sanami kelangma ba sing khasawina kha bono amo kaini nobu sanam khana mutai khulumnani eba ke mutaya khumbognani bagai bo omno tangai kelangkhana ni sing laibuma ni bising kisa kisa saimani phiaba laibuma seseng ke sejak gri amo ke kasarni je amo tongmani amo ke Moharani Govinda Maharaja Govinda Manikuni bihik boni location mutai khulumnani eba ke mutaya khumbognani bagai matainok tangjangmani ni sing laibuma saimangkha nge Udaipur ni eba ke Rangamati ni oje mondir kaitham eba ke Bangla bai tin mondir amoni laibuma asek jorano naitongni chayakri unugui tongnai naroni loge Koktum TV